Yal hanji tashi delga nga tarta khigan margi samtan jamchu changa jitan khanga go khana yoda. Jitan khanda na khigan margi samtan jamchu changa kanchong si margi sachaya margi gombi nana yondiga. Ta nga chu shamni ndi nga sona ndi nanga nitsirla ta julun dor tujgeda. Tani jitan khanga go khani haran nangan zutana tani laqwa yomba ga shogni tan tani janguna taga khigan khong jarjik pi kapje ta njapar karchin khagjig ko yondiga. Tani sherke shamsa ondi na te na tani khigan khong jarjik pi kapje ta shagjiga maig ta tani sonsum ga maig so mapo shik sham yondiga. Tani hara sona taga ta jitan khanga chirgui se tani khigan khong gandra shik yondiga gandra da na jecha zangli chapareda. Tani gandra ga dani hara yangman thata sona tani ndi changuna taga khigan khong jarjik pi kapsa ta sacha soso phemnan chatchid nanu ta tani sacha soso phemna rigjong dola la jikpa sukka korka yang japar khachko yoka tani sherka shamsa undi na ta yansika khigan khong jarjik pi kapsa ta shuttu ga shawa la sukpa jikpi korka icha karchin mangoz shamoka Tani hara sona ta sherke shamsa undi na ta yana ta nga chu zapa kanli songa zapanda choyin sipajen ta tandi na ta satramari khwechang khang hwachen yino ta tani chorngun mari khwechang khang hwachen yino ga sombam ga kurda shamok tani changmu ga thangka jewu nda yana ta khigang khong ga kache sharpo ga jannam da ndatar thangka ga lamni choyoka tani tandi sherke shamsa ondi na ta yana khigang khong jarjik pikap ka shagliya thomno ga tani ta sharga ga kur nda chambo shamoka Tandurna jitan khan di na ta khigan margi samtan jamchon chok ta kachi sharpo ga zaji nam ta nga chu chambi tin tang sonam che gorkar ta da tara ta rambajin lekpar shamyon diga